Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti ibagang bakit? Agawid kami iti anak ta intun umay alawas lakay. Awan mga sikaso kininanang. Kasta ka di? Wen lakay, sapay makalawas mi ijay. Itala ang ngamin manen nga agbakasyon ti kapsat ko. Kasaritak to ni Manang Camila, ta iso pa lang ti mga sikaso kaninanang. Adda ngamin trabaho, naimbagken ko na, ta adda ka na yun igibalay da. At least, maasikaso na ni nanang. Uwan bakit? Kasaritak to, bareng umanugot ni Manang. Ay nawaw, itala ang matlakay. Manu atawunan adito'y balay tinagnaadan ni nanang. Makalawas laang matidawatan tatun kwa na lakay. Dahil tati ipalawag ko kinkwana, bareng maawatan na, bakit? Okay, baga anak to adagos, tap no amukmat. Anya ti kagaram si ka Robert. Kasti ngamin Manang, agawid dati si iti lugar da intun umay alawas, ket awan mga sikaso kaninanang. Ay nawaw, si ka ngay. Adamat nga rog trabaho. Awan oras ko ang mga sikaso kininanang. Makalawas laan ko Manang. No agsubli dati si, agsubli mat ni nanang ijibalay. Ay nawaw, awan nga rod oras ko. Alamot din awan mo trabaho. Adda pa kitang danak intun umay alawas. Anya? No kayat mo, di aglib ka payla ang iti trabahom, tapno maasikasom ni nanang. Anya lang mat na makalawas, Camila, bakit? Awan nga rod oras ko, Noel. Ay nawaw, awan oras mo. Kat no inal daw nga dakan iti balay. Hay, basta. Inayo mat dahil jay, bakit? Di mo man ipilit ti amom. Awan ka dahi ti panagayat mo iti inam. Iti panagkunam ka di, kat nalaka ti mga sikaso iti bakat, ah? Ay nawaw, nalabas mo ti kasta panagsasaom. Kaslali ka maasya na di bakit? No kayat mo, di sikat ti mga sikaso kininanang, ibagak kin ni Robert, ta itulod na dito'y balay. Laa, amumat asak kag trabaho tapno adalamutan tayaw. Kastapay lang mati bagam. Awan ka asim iti mismo nga inam. Ay nawaw. Nakasaritam ka din ni Manang Camila, lakay? Well, hindi may sangal daw pa Imanugot? Di namat nga rod kayat, bakit? Ay nawaw, apay kanumot ngay. Awan ti trabaho na, saan ka day? Ada ka no pakitangdanan na intun o may alawas. Awan samot tun bibiyang na iti inatayo. Jakman amoy ti dadya tao. Kasano nga rudon day talakay? Kasaritak langan ti bus ko. Kapilitan nga glanganak. Saan mo ta mabalin adi kay agawid iti anak ta? Uray talo nga aldawlatan lakay. Kaya't da ka kumaamakita ti pamilya. Ngam awan mo't ngamin mga sikaso kinanang dito'y balay. Well nga rod bakit? Saan mo't ngamin nakayat ti kabsat ko? Ipadas ko man gayam akasarita ti kabsat ko. No okay la ang kadakwada, di uray isuda ti umiagpasyar dito'y balay. Di bale, taadamot serbis da. Tapno saanan ang masapol nga aglangan ka. Saludsudam nga umuna no okay lang kadakwada, bakit? Mangan kayon, tapno makatumar kayo iti agas yun, nanang. Matuloy ka day, ti panagawid yu iti asawam, ti si anak kaw. Saanan, nanang? Nakapagsarita kami iti kabsat ko itay, kat isudalat ta kano ti umiagpasyar ditoy. Nasaya at mat nga rod ano kasta. Apay ana saludsud yun, nanang? Wan tadyak kaya ti mapan iti ayan ni Camila. Ay nawaw, apay kumangay, nanang. Anak yumat ni Manang Camila. Wan nga madimag nga rod ti trato na kanyak. Anya? Naimbag ka pa'y amanugang kaw ta isakit nak. Ni Camila mismo nga anak kaw. Diyak amo no anya ti kapanunutan na.
Nasaya at laang magkanyak no ada kwarta. Aniya? Hello, Auntie Soledad. Kumusta kayo matandita, Robert, kaanakan? Nasayat kami tama, Tantay. Kumusta ni Manang Pilipa dita? Kasi ti ako, uray agtumtumari ti agas ket makapag na, ken makapangan tama, Tantay. Pagyamanan ni ti Apo no kasta kaanakan. Ayun gayam, plano mi ti agpasyar dita lugar tayo intun umay abulan. Ay, una, Antay. Umay kayong matagpasyar, ah. Mano atawan mo tan, asaan tayo nagkikita? Wan nga rod kaanakan. Nabayag mo tan, day dinaudi ang nagkikita tayo. Sarungkaran yung to ni Nanang dito balay, ah. Sigurado ang mailiw dahi kada kayo. Mabalin nyo matlang ti maturog dito balay no kaya tiyo. Ayun ninanang nyo at talaga ti kagarag. Ay mabalin ka di ang makasarita ti kapsat ko. Mabit lang, tamapanak iti silid na, Antay. Matuloy ka di daan ti Soledad, Robert. Uwan manang. Pagturugan da kanungay, inla ko da mga aminan ti family house da. Open mo ti balay may para kadakwada. Ay nawaw, umanay kayo ijay aya. Umanay kami manang. Manudala ang mo't kay. Winangam simple mo't ti balayo. Sapay bak ng dagijay. Napadasan damot tinagnaot iti simple abalay. Amok nga o kailangan kadakwada. No kayat da, di oray ijay balay ti pagturugan da. At least ijay tanalawlawa. Sigurado akayat mo't lang ni Auntie Soledad iti balay. Ta ijay ti ayan ni Nanang. Ni Nanang ti gagarada manang. Agsagana ka Noel lakay. Ay nawaw. Sardinaw ti papananta Camila bakit? Na, simmang putang tibak ng akabsat ni Nanang. Anya? Ayawanan ti ado asaludsud. Agawaam ket di ta agsagana. Taamangan numaibusan ta. Maibusan? Aramatom ka di mata common sense mo lakay. Nagapudaan ti Soledad ijay abroad. Sigurado nga adain sangpot da pasarabo. Ay nawaw ka bakit? Pasarabo mo tiyan na nita utak mo. Ay na di ka man agin-agin dita. Amok akayat mo mutlaang. Nakababain mo't akan yan tiyaw. Ay so saanin nga uso ti bain-bain ita. No man nagbabain ka. Awan di ka makaraman. Kumusta ka matan, Manang Pilipa? Nasaya at aklata ading kaw. Kasla na iwanan kamot anasaya. Mayat ti bagim ita, Manang. Saan akasla iti anakakutkutong ka? Wen ata nasaya at matda Robert kanti manugang ko kanyak. Nagasat ka, Manang Pilipa. Naku nampay. No maipapan iti makan. Awan maibagak ta saan da nga imot. Asikasundak pa'y anasayaat. Mayat. Ay, ningay ka anakan Camila. Kumusta mo tan? Sa balilat tamay ti ugali na dayjay akaanak kam ading kaw. Ne, apay ngay. Kas iti sigaw, nasaya at mula ang kanyak no adda kwartak. No naibusan, di na kon pagan-anaw. Ay, una yan di kasta nga ugali na, Manang. Wan nga raw, awan mo amok anadagsin abasyol ko kengkwana. Iso siguro mo ti kinatao na. Di bali damot da ka na kan Robert kan ti asawa na anaanos kan ka. Ayun kayam, ikan ka iti kwarta, Manang. Ay nawaw, nagadon ading kaw. Awatom kit din, para kan katay tamanang. Ay na, agyaman naklaunay aading kaw. Naimbag lang nga igatang mi iti masapsapul mi dito'y balay. Nasaya at mata nakaumay kayo, Camila, kaanakan. Kaya't may matimaki-jamming kada kayo, Auntie Soledad. Kumusta kayo mata ni ti asawam? Nasaya at latamot, Auntie. At dati saan apag kinaawatan? Normal siguro, dayjay. Aywan, normal nga dati saan apag kinaawatan dagiti agasawa. Ngam tinapata kat masulbarlat. Aywan gayam, Auntie. Nakita ti blue bills nga inyawat yung kininanang itay.
Para kan kwa na day jay kanakan. Saan mo't ngaminan ang makatrabaho? Manungay day dyan, auntie. 35,000. Ay, nawaw. Dakala, auntie. Kas na ko nakita yan. Saan ang makatrabaho ni nanang yo? Tulong kumutinday jay kan kwa na. Kitaan nyo di yo pag-interesan kanakan. Ni auntie mat, nagsalud-sudak lang niya. Pagan ano kumangay day ta kwarta, kat adamot kwarta mi kan lakay ko. Nagawid mo't gayam ang danti solidad, nanang. Wen, itay pay. Ayun gayam, saan ako nabisi? No kayat yu, di ipadas yu mat tiag na ijay balay, uray makalawas lang. Ay nawaw, saan kayo mat atulang iti panagkunak, nanang? Mabalin ko ti agnaed ije balayo kunam Camila. Uy, nanang. Itaman pay. Pagpanunutan nyo anaimbag no kayat yo. Ibagak kin ni Noel ta umay na kayo sukunan. Saanan anak ko? Ano sa kun dito ayan da Robert? Maya mulaang ditoy. Nalawlawa ije balay mi, nanang. Diya mulaang kayat tinalawa unay. Uray makalawas lang no isong. Pasensya kan, ngam talaga ajak kayat Camila anak ko. Kuntinto akong ditoy. Day tati may imbaga ni manang kada kayo, nanang. Wen anak ko. Ay nawaw, nakita na siguro tiintad niya antisolidad na blue bills kada kayo. Diyak man amaw. Kala at mat anak baliw ti kapanunutan da. Kat no di na kaya tamapan kayo di balay da iday, tabisi kanumat nga oray saan mo tapod no. Naku nampay, ti kwarta siguro manan ti habol na Awagak man yan ti solidad. Salud-sudat no amo ni manang Camila ti may papaniti kwarta nga inted na kada kayo. Sika basta siyak, jak kayat ti agnaed ija ayanda. Maistirisak laki di anak ko. Naanos laang ngamin ni manang mo kanyak no ada kwarta. Makapaasar ni nanang. Anya timbaganakan ka aya. Di nakit din kaya ti agnaed dito'y balay. No di na kaya, di mo pilitin Insuro siguro da Robert dayay. Iso akas jay matan ti panagsasao na kanya. Di kagsaw iti kasta, no saan ka mata sigurado, bakit? Sigurado dayta. Kaya't daabukudan ti kwarta nga inted ni antisolidad kin ni nanang. Iso akastada. Si kakit di ati rupat kwarta, naglawag man. Kaya't mo amaala ni nanang ita tada kwarta na. Ngam numaybus manan, isublim tumanan iti kabsat mo. Saan nakasta ti plano kanya? Ay, di ka man dita. Amok ti ugalim bakit. Nasaya at kalaang kaninanang no ada kwarta na. Ay nawaw, no awan na saya at nga ibagam, aguli magkalatan, makapaasar kamot. Hello, Auntie Soledad. Sana nasaya ti kastangar aramitam, Camila. Awan ti amo kabasol ko kada kayo, Auntie. Mawag ti kapsat mo kanyak. Kayat mo kanumat nga alaan ni nanang yo. Kayat mo nga alaan, taamom nga dated ko kan kwa na kwarta. Saan anasaya ti kastagalat ti may sanganak, Camila? Ninayunan daman siguro ti istoryada kada kayo, Auntie. Oray ni nanang mumat, iti nagpasyarak dita. Nakuna na anasaya at kalaang kanukan kwa na no at na kwarta na. Agraman day taabanag, ipulong dapay kada kayo? Ay nawaw! Agpanunot ka nasaya at kanakan, bakatan tinayo. Sana nasaya at napaginteresan nyo ti kwarta na itad para kan na. Pag tinulungan nyo kit di nga aywanan kit ni Robert, iti kasta, makadwayo pa'y itinabayag. Anya? Nag-text gayam ni manang Camila itay, bakit? Naladaw lang nga nabasak. Anya ti in-text ni manang Camila? Buludan da kanumat ni nanang, uray makabulan ka naw. Di nan samat amo na ibang ko ti kwarta nga inted ni Auntie Soledad kin nanang. Ti kunanay ti text na kat uray awan kwarta ni nanang,
Okay lang. Isuda ka numatan ti makaamaw. No kasta, nagbalbaliwan ni manang mo? Nalabid na kasta, bakit? Ay kat nasaya at ano kasta? Ni, isumat ti sumungan. Aywan, umay na siguro sukunan ni nanang. Jak kayat ti agnaad ije balayaw Camila anak ko. Ay nawaw, apay mo't ngay nanang. Kasanaw no mapanak ijay. Ay nanang, awan pagdanagan nyo, tauray awan kwartayo, asikasun kay lata na sayaat. Kasano laangan no saan ang mapasamak dayta? Day sakto ti kaasay anak ko. May mayatan dito ayan ni ading mau. Alamat tan ananang, umanugot kayon. Di kay madanagan, ta saan kayo matabaybay-an ijay balay. Oh, gatas yun, nanang. Ibusan nyo, tapno saan asayang. Agyaman naklaunay kami anak ko. Pumayak man, manang. Oh, si kamot gayam Robert, ading ko. Sumra ka, Kaya't kula kumusta ang ti kasasad ni nanang. Da kayo matanti makamong agsarita kin ni nanang. Sige, taglaba akpay. Oh, kumusta kayo matan dito nanang? Kaasi na, nasaya at magtitrato ti kapsat mo kanyak. Di na kayo bugbog kawan? Saan matan? Uray ni Noel nga asawa ti kapsat mo, naanos mo kanyak. Sigod mo't anaanos ni Manong Noel, nanang. Awanin pagdanagan tayo anak ko. Nagbalbaliwan ni manang yaw. Katsapay la kumata pudno matanday ta pa nagbalbaliw na. Ay, nawaw! Addaman kan awan ti kwarta wenno pensyon dagiti dadakkel tayo, ayatan kan isakit tayo ida. Agbalin tayo nga ulidan nga anak, tapno saan nga agbalin akakaasi dagiti dadakkel tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.